Warning, this program may contain visuals that might offend sensitive viewers. Parental guidance is advised. Ihamba ngonyawo lonwabu inkqubo yokwakhiwa kwedama uMzimvubu, kwelinye icala kutsitya-tsitywa kwilindle eliphuphumayo eMthatha. Konke oku kwenzeka eMpuma Kapa. Ndakhulela apha kwezi stand. Siphipha toilet every day. Toilet zangihlala abantu. Yini ingada sivoti. Then ke ngoku sisela nazo inkomo ezinizibonayo nemarhanisi nehagu. You can't vote the same thing and expect change. Kuchiwo ngesilungu. Kudwa you do the same thing, you must expect the same result. Nangona sikumashumi-28 ngoku, ilizwe loMzantsi Afrika lathi lakhululeka kumatyathanga engcinezelo, uluntu lwathenjiswa ngobomi obungcono. Kodwa kusengamajingi qhiwu ubomi kuGiven Mlazi, oneshishini lokuthunga kwisitalato iElliot eMthatha, ngenxa yevumba elinganyamezelekiyo alirhogola imihla nezolo, elibangelwa hayi zizikhukhula zemvula esandulukuna kweli, kodwa kuphuphuma ilindle edolophini eMthatha. Ingxaki nje basebenza kwesitratweni zeqabhwa kwesewage. Iyeke ihlale almost inyanga kungekho umuntu oyihoyileyo. Uthi xa uya kumasipala wase-KSD akureferishe to eWar Camp, athi into ezidibene nelindle zase-War Camp. You will go there, kuthiwe sizawusa, kuqenqgeleke iveki. Noxa sele beqhelene nokuhlala phantsi kwezi meko, kodwa banalo ilungelo lokuya kumqonkqoza kweminyango yoncedo. Umasipala ke walapha enantsikeni e-KSD ungumasipala ongahoyiyo, and ke ngoku kunzima ukuthi ukuhamba zonke ezi channels ngoba uthi so ye kule ofisi yase-War Camp elapha edolophini, kuthi hamba ufuna ubani eNtsinga, funeka usebenzise ii-resources zakho ukuya phaa. Uthi sowufikile phaa ungeniswe yonke ezi ofisi ezigcwele phana, gqibeleni gqityeni kuthiwa into isitebana akekho. uGiven uthathe apho wayekakhona umama wakhe kweli shishini lokuthunga. Ndakhulela apha kwezi stand. Siphipha toilet every day. Umama wayephipha toilet. Safikela kwisithuba soba side siyiqhele ne-toilet. Into efuna umasipala apha yi-rent yethu. Niyarenta kobugqweba bunje? Siyarenta kobugqweba and siyaqoqwa ngerent. Kodwa xa sithi umasipala kaloku khawuzosilungisela. The last time kuklinwa apha ngemva, ndicinga uba yayilixesha kwakuzawuphuma uMr Zozo kumasipala. Weza yena ngokwakhe wafika wangena ne-TLB incinci waklina apha ngemva. Emva koko akazange ayenze loo nto. If umasipala ebewuthatha everyday is plastic, ngesingenayo iproblem yoba sisoloko sifika apha sitshayela kubasiwe. Into efuna umasipala yirenti, akezi nokuza ukuzojonga uba sisebenza under which circumstances apha. Kodwa ke sinyamezele ngoba kho nto sizawuyenza. uGiven noxa bakhe baqesha abantu bokucoca indawo zabo zokusebenzela rhoqo xa befika ekuseni, kuba kaloku sisetyenziswa ngabanye abantu ebusuku. Xa sifuna ukuklinelwa ke ngoku siye siqashe abantwana aba bafana nyana basiklinele apho sibabhatale. Up to now sifuna umbane so that siyeka ukusebenzisa ezi old machines enisibonayo ezijikelezayo, sisebenzisa oomashini bombane. Ayenzeki loo nto. Into eyenziwayo siqoqwa irent. Amaphara siyabaxelela ngabo into yoba ezi zitende lithi uba sizirentele sizisebenzise emini, ebusuku zii-bedrooms zabanye abantu. It means ke ngoku we have to share irent nabaphara because nabo bayazisebenzisa. Umasipala athi akanayo indlela yoba angasiprotektha kanjani ezi zitendi
from uba amaphara alale. Xa sisicela ukuklinela, abantu baklinela umasipala ngapha ngaphandle, bathi abangeni kule ndawo, abangeni ndawo. Nomasipala xa simcela uba makeze azosiklinela, uthi uyeza. Apha kubakho iitoilet zamaphala lala apha. Qho ekuseni siklina iitoilet, siklina yonke le nto niyibonayo ngamaphala la ahlala apha. Ahlala kule ndawo ngamaphala la singcoliselayo apha. Siphila ngolu hlobo ke mntakabawo, siphila ebuhlungwini obana sihlale kule ndawo indaka izosenza sigule. Kuye kube khona amanzi apha, njengoba ulibona la donga liwisa ngamanzi. Esathi xa siphawula asuka ngapha semapoliseni apha ngendlela. Amanzi asuka apha, sathi xa siphawula saphawula uba yisoritsha ngomanzi aklini. Ezimpuphuma zibakho noba lihlaba umhlaba, izityholo zithi zidala izigulo ezayamene nesikhumba esirhawuzelayo. Nje ngamanzi la aphumayo ahambayo sinje. Iithoyilethi zangihlala abantu. Yini ingathi asivoti. Sithi masibheke ngaphi? Ithoyilethi le isinje. Uyasibona? Asitelanga kuhle apha, asonwabanga. Sitele toiletini siyatya kule toilet sitye kwalapha. Amanzi la ndenzeleni. Alapha ahambayo apha. Ngoku sicela urhulumente asisize kule nto le, kungabikho le nto inje apha. Singonooteksi apha, siyatya apha, sityela kwalapha, sitya itoilet idlula apha kuthi sihleli. Yini madoda kathi asivoti? Siyacela urhulumente masijonge. Neendlela zethu zibolile. Asinandlela, iimoto zidlakadlaka. Njengoba zihamba nje, uzibona zingamabokoboko nje, ziqitywe indlela. Ziphinde zibanjwe kwezo moto zethu. Zibanjelwe into yoba zihamba kwinto enje, kawujonge into enje, ingahamba imoto. Njengoba ugugile kuqinisekiswa yinto yoba ukhutshulweyo. Ngamanzi ndiqinisekiswa yiyo kuba bendiyile nakwagqirha. Kwathiwa mandikhangele amanzi aklini. Ndithi ndizawathatha apha amanzi aklini, tsho ugqirha. Kanye njengoma yenzeke, umnumzana Amandla Matlala ungusomashishini uthi urhanela ukuba amantshontsho akhe achatshazelwe sisifo ngenxa yorhogela umoya onelindle. Ngeke uqiniseke sesiba azi kwizifo kule nto inje lapha ngoba kaloku kukho elivumba apha ewe. Abanye abantu banezigulo ngezigulo. Ubekaphi ke emantshontshweni thina abantu bakhulisa amantshontsho sithengisa amantshontsho kule ndawo. Ubekaphi? Asingeke siqiniseke uba ukungcola kuza nezifo emntwini nasesilwanyaneni kuyafana. Kwamasipala kukho abantu abaqashwe pha abaqashelwe le nto. Abanye ukuthi abafundile zemfundimani baphaya, kodwa yonke le mihla siphila kule nto bayabhatalwa, abanaso nesazela kuthina siphila kwindawo enje. Abantu bazaphila kanjani apha? Ibhizinesi zethu ziyachaphazeleka, ii-customers ziyabaleka, sifelwa zizinto zethu, asiqhubi kakuhle kwicala lebhizinesi ngenxa yale nto kamasipala ubumdaka balidolophu yaseMthatha. Sometimes even namapolisa akakwazi ukubaka kakuhle ngenxa yale storage ne. And umasipala kudala wabexelelwa aze azolungisa phinde singazi bakwenzekeni. Phofu ke ndiye ndingazi noba ngumasipala ozayo noba kusuke kuceliwe abantu ngabantu basepolice station bamba bazobanceda bayilungisa indaba yeso, because seyi-affecte abantu abaninzi and i-affecte nezitento ezingezantsi konke ukwehla ngapha ngamanzi. Umasipala wethu asazi ke uba usinceda xa kunini because siyamvotela urhulumente wethu but asiboni tshintsho. Uphiko Adonis omele imfuno zabahlali kule dolophu uthi abantu kufuneka bexoze mphini wumbi xa imfuno zabo zingasiwaso. People must know intoba sithi abazifake kule ngxaki yokokuba sivotela the same thing kodwa sicimba sawufumana change. You can't vote the same thing and expect change. Kutshiwo ngesilungu kuthiwa you do the same thing, you must expect the same results. So I think mna lixesha loba abantu baseMpuma Koloni bakhe bavula indlebe bakhe bajongisise, otherwise liyaphela liyabola iphondo lethu. Nangona kunjalo, okaAdonis uyayiqonda yokuba kukhe akwabikho zinzo kulawulo lomasipala ombaxa i-OR Tambo, nto leyo ebenegalelo ekubeni lube lusahamba ngonyawo lolovane uhanjiso lwenkonzo e-KSD. Kaloku i-KSD ixhomekeke kwi-OR Tambo ngogutyulo lwelindle namanzi. I-OR Tambo
bekukho umlo omkhulu phaa kwi-council ye-ANC, kukho meya babini, oospika babini. Yenza loo nto kulo nyaka upheleyo kunyaka mali. We could not access i-1 billion that was supposed to ba inceda abantu bakuthi ngokwe-services. Yimali ne-1 billion into yoba siyiforfeite kwii-services esiyibonayo into yoba idolophu ibolile. Ithemba lethu noba likwinkokheli, asinazinkokheli apha ephondweni, ngakumbi e-Eastern Cape. Mhlawumbi ngeyona le nto sithukwa ngamanye amaphondo kuthiwa singaba kwazidenge, ngoba we don't vote for change. Sihlala lonke ixesha sivotela lo mbutho uphetheyo, and in majority but abantu bakuthi bakhala qho ubavile xa ubeva bayathetha uba kubi siphila netoilet. Ngethuba sithetha nosodolophu weKing Sabatha Dalingebo uyingqinile ukrutha-kruthwano beluqhuba i-OR Tambo, watsho eyiphendula nedolophu egcwele ilindle ngelithi sele beqalile ukuyinika ingqwalasela. Siqale ke iphulo lokuba sisebenze ezi offices zombini eyase-OR Tambo nale ekuadreseni eqinisekeni into yoba ezi ndawo zonke zinelindle elikhoyo siyazinciba. Sisebenza amagosa akhe nalamagosa am, sihamba ne-MMCs. Sithembe ke sodwa ukuba kuzoba njalo because I've heard that before. Thethe kamnandi ngathembise kodwa kungenzeki ibe yi-talk shop kuphela. Akho nto unoyenza just for the municipality to clean at least every day. Ndingakuthembisa into yoba njengoba uyiphakamisile le nto uyiphakamisayo kufuneka ndiyisabele phaa kubo and senze i-follow up yokuqiniseka into yoba le nto uyithethayo yokugcina laa ndawo icocekile siyenze. Ndingakuqinisekisa into yoba ndiyithathela kum le uthetha ngayo, uzawudibana nabo. Nathi ke sizibonele ogandaganda sele beqalile ukusebenza ethembeni lokuba iminyaka emithathu iyawuthi iphela ube umthatha ubuyele kundalashe ngomtsalane, uthembise ngelo usodolophu. Qaphela ke mbukeli ukuba ilindle eliphuphumayo libangelwa ziziseko ezigugileyo ngelixa wona amadama engekakhiwa, nangona eli lizwe linengxaki yokunqaba kwamanzi acocekileyo. Ubabalwa tikitiki namanye amabhinqa kule lali yasemvelelo esajonisi bagudisa indlela esingise edamini elikufutshane ukuya kukha amanzi angacocekanga yonke imihla. Sisela la manzi, sivuke ekuseni sizokha amanzi apha, siphinde emini sizokwenza iwashing apha. La manzi siwaselayo since I was born, mina ndazalwa elidami likhona. Amanzi siwasebenzisa ingawa elidami. Then ke ngoku sisela nazo inkomo ezinizibonayo nemarhanisi nehagu. Baqubha abantwana phaa ngasentla. Then ezamanzi ngezantsi siyawasela thina ngapha ngezantsi. And newashing siyenza apha. Yonke into esiyisebenzisayo edinga amanzi. La amanzi siwasebenzisa akekho amanye amanzi siwasebenzisa ngaphandle wala. Siziva singakhuselekanga because kalo into eyayenzeka kumnye unyaka, I think phaa ko-2014, 2015 lapho, 2013 apho nje. Umntana wake watshona apha. Ngoku umntana akhutshwayo apha abekwa apha basiyakha kuba ayikho into esizoyenza. Kwanyanzeleka masikha amanzi sami sowasebenzisa. Umzimba womntwana uhlela apha ngelo xesha. Awukwazi ukuthi awuzowakha la manzi ngoba ugqiba ukutshona umuntu apha. Unyanzeleka ukha amanzi uyopheka. Kuba khona le nto ba amanzi xa kudala khona ube nalanto ingathi irash okanye akulume emzimbeni, kuba nalanto ingathi lutwayi. Iyenzeka siba nayo loo nto. Asazi ke ngoba masithini ba udala sivote. Icebo ke ngolo loba ke ngosingavoti. Asazi ke abantu abakathixo ba masithini ngoku. Ezi siphila kwilizwe ledemocracy. Bendicela into uba mna nathi bake basicingele. Basizisele noba ziteps ke. Because into yamatanki wawuthi sizowanika sobekelwa amatanki ndibona ingasebenzi ngoba anikhumbula ukuthiwa kukhona amanzi ake athelwe etankini apha. Likhona ipipe elisuka apha esibhedlela likufutshane. Basidonsele noba kukulo. Nesikolo samabanga phansi imvelelo sikha amanzi kweli dama ebusika, ompompi bafakwa kule lali koko amanzi ayeka ngopewula ukuphuma. Akekho ngokwamanzi esithephi
siyasokola. Sesincamile ngoku. Ngoku sesincamile ngoku. Sesabona ukuthi Thixo ngolo xesha uyawusiphendula ngayo kube sancedakala ngalo. Xa ninemingcwabo nenza kanjani njengoba ndiyabona uba kweminye imizi akho matanki? Sicela abantu abatshakazi omama bawufuna amanzi. Kweza ndawo ziphuma amanzi bakwenyenda kwamathombo uyangapha siqatsha imoto. Napha emifuleni ezantsi mpha emlanjeni umngazi siqatsha imoto iyokukha amanzi. Kanti ikhona inkqubo yokwakhiwa kwedama umzimvubu ekwathethwa ngayo kusalawula urhulumente wengcinezelo, kanti na urhulumente wenkululeko kuthethiwe ngalo ngoomongameli beli rhoqo kwintetho yabo yobume besizwe, utsho usomashishini umnumzana Bongani Ndamase. National Party xa ingena ngo-1948 enye into zokuqala ezenzileyo kukwenza iCommission kaTomlinson ekuthiwa yiTomlinson Commission eyakufanele uba ibheke imeko yeBantustan zoyi-10 ezikhona eSouth Africa. iTranskei kuyenye yazo. Enye yezincomo zeCommission kwakuba ifemeli nefemeli mayibe neplot yokulima. Yile nto urhulumente wedemokhrasi azame ukuyijika athi one household 1 hectare. Ukokhiwa kwedama kuza kwenza ifemeli nefemeli ikwazi ukuziphilisa, ukwenzela into yoba ikwazi ukuproduce ukudla kwasesiswini, then isurplus ingakwazi ukuyithengisa. Ulutsha obeluzawuxhamla luthi zigugile izihlangu luquqa lubuyelela kwiziphathamandla ukufuna iimpendulo. Abasemagunyeni siyathetha nabo sisi, futhi ke sebefike izihlandlo ngesihlandlo apha. Ndinofane ndibandakanye nje iinkokheli ze-ANC ezimbalwa ezifana notata uSenzo Mchunu. Sebeke bajikela kule lali. Nabo besithembisa into yobana noko iprojekti le yabahlali bakhala ngayo iminyaka ngeminyaka bawudlulisa umlomo kumongameli welizwe. Njengoba ke sisi upha ubuza uba kwezi ndawo zombekileyo kulaa ndawo inesite pha kwakusenziwa pha isampuli pha kwakhe umhlaba kujongwa uba zeziphi iintsimbi ezinolungela iprojekti le, iintsimbi ezinolungela ezinosebenza kulaa ndawo ineprojekti. Kwakusenziwa loo nto. Imakhwaleni ikwingingqi embaxa ithembukazi ehamba iyoma ngomda welibode nelusikisiki kumasipala iNgqoza Hill, ngelixa ilaleni ikuqumbu zeIindabelanga ibe kutsolo kumasipala iMhlongo. Kungoku nje umnumzana Ndamase neelali ezikwimimandla yoomasipala abambaxa ezawuxhamla kweli phulo iJoe Gqabi, iAlfred Nzone, uArthambo bamangalele amaqela abandakanyekayo ewatyhola ngorhuqa iinyawo ekuqaliseni le nkqubo yolwakhiwo lwedama. Urhulumente esinayo usikule phase matches asiye singathi idemocracy, ndithi mna i-democratic oppression ngoba ingcinezelo esiyivotelayo. Why niyanicontinuation nivota kodwa niyazazi uba nivotela ingcinezelo? Hayi matshezi siye sithi nkosazana sinethemba kodwa ke liyabonakala uba ithemba alisisi ndawo. Yile nto ke ngoku ndiyawuthanda lo mbuzo ngoba yile nto isenze sayemagqwetheni sayothi hayi njengoba sekucacile uba urhulumente lo simvoteleyo awuzimiselanga ukuphucula ubomi babantu abamnyama. Yile nto i-research ne-research enziwayo iveza uba abantu abamnyama abakayixhamli inkululeko njengabantu abamnyama. Ngethuba i-cutting edge ihamba-hamba ityelela zonke ezi ndawo kuza kwakhiwa kuzo la madama, igqwetha lezi ngingqi umnumzana Kyopho belikhona ukusicacisela ngezimangalo. Ikhesi yafakwa ngo-2019 sikhupha ke against urhulumente, but ke singacala ucalula ke abantu abasayithiweyo pha as i-respondents. Sithetha nge-Ministry of course le eyona ngundoqo le yamanzi ikhatshwa nguminister uNkosazana because kuthiwa nguye oyo responsible for urolla out i-DDM, the District Development Model. Of course ke then in president then izoba ke zi-provincial nantsika departments and the premier. So ngabo abantu esibafakileyo kule case. So
sawaprepare amaphepha singamagqwetha sabaseva as far back of course as 2019 ngokomthetho of course banexesha labo babaphenduleke so zange baphendule. Umnumzana Kyopho uthi babhenele kwasezinkundleni ukugqithela kwelinye inyathelo kuba kaloku abamangalelwa batyetyuma. In next step will be to hold them accountable and siqiniseke into yobana like they come bazotsho uba kutheni besenza ngolu hlobo, kutheni bedelela inkundla. Phakathi kwezimangalo kaKyopho uthi bafuna urhulumente abandakanya abantu kuzo zonke ingingqi kwinkqubo lwakhiwo lwedama oluquka izimali ezawuchithwa kananjalo liqale ukwakhiwa ngokukhawuleza. Ukanti Sileni Ndlebe nomphathi wamanzi nogutyulo umnumzana Senzo Mchunu ngobuxhakaxhaka bale mihla esinika izizathu zokulibaziseka kwinkqubo yolwakhiwo lwemzimvubu. Xa ke kuzoqala ukusetshenzwe kudingakala kuba kube khona imali ngakolunye uhlangothi ukuze kuqaliswe kufanele kube khona imidwebo ekhomba ukuba idamu lizawuma kanjani, lizawuba ngakanani, lizakhiwa ngantoni, lizawuma kanjani, leyo ngxenye ukuba ingxenye ye-engineering yokudesigna ukuma nesimo sedamu. Uthetha ngendaba yemali nee-designs nee-plans, but ngo-2016 China yapledge $10 billion which amounts to 180 billion rands then in South African rands, and yaphinda futhi South Africa yapledge 694 million rand towards this project. Iyephi yonke le mali? Ne-sword turning to add mphathiswa yenziwa ngulo esakuba ngumongameli uJacob Zuma. Uyenza njani i-sword turning zibe i-procurement processes zingekagqitywa? Basically kwenzeke ntoni kwezi mali zonke? Ngokwazi kwami njengoba ngikhuluma nawe nje ukuthi kwakhulunywa njengoba ubala zonke izimali, kodwa akekho sure ukuba ke leyo mali yake yaphuma yeke ukuthi yashonaphi. Akukho la yake yagcina isekuthiwa ke manje kuyasayinwa ukuthi nansi le mali phezu kwetafula. Umphathiswa uthi bawusombulule ngaphandle kwenkundla umba wokumangalelwa kwabo. Ngokomyalelo wenkantolo kuvunyelwana ukuthi lolu daba luyaphuma enkantolo bese kuxoxiswana futhi ke sezivumelana ukuthi udaba luyaphuma ngempela enkantolo sekuwukuthi nje nabo ngakolwabo uhlangothi basho bana bavuma udaba luxoxwe ngaphandle. Ndigcizelela uba xa kuphela uMay hayi uApril, uMay sizabe sesimeni sokuthi si-announce ukuthi ngasohlangothini lweyimali simi kanje manje. Sithembe ke babukeli be-Cutting Edge nizivele nani into yokokubana uyazibophelela umphathiswa into yokokubana kuzawuthi phela lona unyaka ukuqalisa ngoMeyi izabe seyicacile ukuba ibheka kweliphi icala lenqwelo. Thina ke singasemoyeni sizindlebe namehlo akho. Esizifumana ngoku ziyamphikisa umphathiswa kwelokuba izimangalo zithiwe gubucala ngarhulumente kuba nansi incwadi ephuma emagqwetheni karhulumente esacelayo ukuba izimangalo ngakumaqela aseburhulumenteni zibekelwe bucala. Kodwa kwelinye icala umnumzana Kyopho omele abamangali uthi ababuyi mva de urhulumente agoba uphondo kwizinyanzeliso zabahlali eziphambi kwenkundla. Sithetha nje.